Иртнӗ ҫул тӗрлӗ преступлени туни пирки йӗрке хуралҫисене 300 пин хут ытла пӗлтернӗ. Чылай тӗслӗхпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Преступленисен шучӗ Куславкка, Етӗрне районӗсенче, Ҫӗнӗ Шупашкарпа Канашра тата тӗп хулара ӳснӗ пулсан, Тӑвай, Елчӗк, Патӑрьел тӑрӑхӗсенче чакнӑ. Республикӑри лару-тӑрупа Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Неяскин Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче паллаштарчӗ. Ҫынсене вӗлернӗ е вӗсен сывлӑхне сиен кӳнӗ инкексене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ шалти ӗҫсен министерствинче. Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министрӗ, полицин генерал-майорӗ Сергей Неяскин кӑтартусем пӗлтӗрхинчен лайӑхланнӑ пулин те лару-тӑру пурпӗрех ҫивӗччине палӑртрӗ. Пӗлтӗр 221 ҫынна вӗлернӗ, 250 ҫынна амантнӑ. Преступленисене уҫӑмлатассипе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Ку енӗпе Чӑваш Ен федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче иккӗмӗш вырӑнта. Ку следовательсем хальхи вӑхӑтра ҫӗнӗ мелсемпе ӑнӑҫлӑ усӑ курнипе те ҫыхӑннӑ. Коррупци ыйтӑвӗсене те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Пӗлтӗр 319 ӗҫ-пуҫа пӑхса тухнӑ. Ҫул ҫитменнисемпе ҫыхӑннӑ преступленисен шучӗ 7% чакнӑ. 18 тултарман хӗрсемпе яшсем тунӑ преступленисене следстви пайӗ тишкерет. Хальхи вӑхӑтра профилактика учетӗнче 1392 ҫамрӑк тӑрать. Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче тӗрлӗ ыйту пӑхса тухрӗҫ. Археологи палӑкӗсене тимлӗх уйӑрассинчен пуҫласа экономика политикипе ял хуҫалӑх тата экологи енӗпе ӗҫлекен комитечӗн ертӳҫин ҫумне ӗҫрен хӑтарасси таранах. Яваплӑ ӗҫрен «Справедливая Россия» партийӗн фракци ертӳҫи Игорь Моляков хӑй ирӗкӗпе кайнӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.